Primeiru-Ministru hasoru malu ho Prezidente Repúblika, hodi diskute kona-ba oinsá mak bele haree ba infraestrutura iha área rurais no área seluk tan, ho Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025. Lia hirak ne'e hato'o husi Xefe Estadu, José Ramos Horta ba jornalista sira, kinta-feira loron 12 fulan Dezembru tinan 2024, iha Hotel Timor, Dili. Horta afirma, iha sorumutu ho xefe governu ne'e, diskute liu kona-ba orsamentu tinan 2025 nian, hodi haree liu ba infraestrutura iha área rurál nasionál, liuhusi servisu maka'as, nune'e mós asuntu dada investidór sira mai halo investimentu iha Timor-Leste. Entaun, nia hatete, 2025 sei servisu maka'as para ezekuta orsamentu i importante objetivu boot maka infraestruturas nas zonas rurais, estrada nasionál, etcétera. I sei buka mós servisu maka'as dada investimentu mai rai laran. Governu mós sei haree mekanizmu ruma, liuhusi mekanizmu ne'ebé ita iha para ajuda setór privadu também. I sei, ha'u mós husu ba maun-boot favór haree kona-ba bandu arte marsiál. Entaun, semana ne'e mai, Konsellu Ministrus haree para foti tiha bandu ne'e. Husik arte marsiál sira halo sira atividade. Problema boot arte marsiál sira maka ladún iha kontrole ne'e. Maibé fulan hirak nia laran ne'e, ita la rona atividade ne'ebé violentu iha Beluna, kada vez, favór, foti tiha ona, hasai tiha ona bandu. I Primeiru-Ministru kontente ho evolusaun situasaun. 2025, sei governu sei servisu maka'as para ezekuta orsamentu para ekonomia. Aleinde ne'e, governu mós haree mekanizmu ruma atu oinsá mak bele ajuda mós setór privadu sira, inklui mós asuntu seluk, hanesan impaktu prezensa arte marsiais iha rai-laran. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.